Esto buna sa malot. Anak petok lilis di para di tidurnya yon. Dobor nas toktong malas toro. Yang kami sekali beda na godang ni strop pinok. Asap di budi na jodoh lamu tabak para ni na jodoh nanu. Gabi ang gabi. Sama sa loob ng dito para orasan. Disodohani sa luhuk na buru ni Bonani Hasutong, buru bere ibabere rap dohot simbato ni buru. Luluan nahu hormati kami. Dihamuna sa luhuk na raja ni hula-hula namin tulang namin. Aparatongo di obason dung narabahin na tulang totalang nabidak tulungan na gorangon. Jana patuhon ginagabena titir doi tutumara sakat tunamar nono. Osa na pasu-pasu na bang gadon di jalo na tulangon at dorang di goluna marahiti-hiti hagabeo na pinasaha ili bata. Alay dihamon at kasalhub na katulang namin humabaragi humadok natulangon nasa namin doon, natulang namin. Asa solak suhari beriguan, udak tuhu akan panahit na hiton. Jangan dapok manian, solong hatayin dia tua-tuain na madok. Asa tiolo ay nisubur gajang ay ibontar. Tungso ni batama di saduhun na pinaparingat natulangon. Si gajang umur terlumuhi ma si torop pinopar duduk. Jadi hamu nak kadi hamu kami akan anak pomu tinggal rubuk dulu bulungnya. Torop mahamu selalu nahula-hula kami nangihut mana kami nang borumuna. Gasol lima kadi hamu kata tulang kami selalu mahamu nah berdoa kami. Dinongroh kami jong selalu nak anak pomu di pomu nyara mono. Ima di dalam medasi natulang nasa rimedro. Pwede namin asa horta singay matutu natulang naksor rimedro. Hirok na tua-tua siatur mula-mula siatur mula topak. Baik mati kami aman godang mula-mula nas paduma tu botak sopak. Amin. Ayo tidak saya jumbo mama somba pakai anak konda tu budak-budak nak sorry dari hamu akan tulang kami tupe rotang mama somba rohani akan anak komu mata petok kamu tulang do tulang labok mabusu-busu dina bercakap kamu di ber kamu mahorong kombinasiun di harol hanya kasadu akan anak komu makan tulang jadi apa kami asal ahohan orang bahula-hula namanya bedam musik naho perkusik negara ini bedam.
sangaran. Kapado-pado, dahil nang inat ka na tuwa ng kapado-pado po, dinang marujong mulu, diari ng salpuy. Jara nunga di baga sa tingko dinakong imatanyari, diari nauli di bulan na tingkano dito ang makya ngayon. Di ba bang tarhok kamu tuwa na lolo, sahat tuli sa nawelo, marhite, sangkul marata, ng pinatupa muna. Taringong di buwa-buwa nung gabi na tuwa-tuwa, mangihutog jujur ngulo ng sinaharap mo na nakiningan. Kari damay disong, nadok takaswi na hami bulong rata, asa mangido may tuwa mata na martua dari mata, bertad na masongon na diyan bersibatu na songon dalan, horhoron ni ulot muna di baga sa sadaryon, asa tiko may giring-gir bulong ay rata-rata, subi hata pangiduan, nalaw sa pasatong nakanamar horong iraw Tuhan mo, sa pasong pemangabatan na martua dari mata. Kemudian kami lang seorang si dijuang, asal lomak masih dijuang, lomak sabi nabuan, horas mahamu na tinggal di huta, ipas-ipas manangak karena di pangarap Tuhan. Dison emenabir, nahok di bakasan apang na bersuhi apang nawapat, dohonon nabi ma, asa pirma poki, dahul bahu melepat samotan, pirma tadi nyamu selalu nabuanan ihasuton, Bajalo panggabian kubangkom nangakapan horasan. Matutup. Bukan kami di buah-buah desa, lima songan emas apur diapangi, lima dalam bang udurhon, di pertuangi dengan nang nasaur sari batuan, asa doron nabi madi hamu paparan nasaluhna, asa balagat yang di rumah mak ubal jat yang disopo, bunga gade sari batuan dan tua-tua pangiduan ni hami kita nomor dengan tubuh, so gabian bahamu akan au kosong. Matutup. Jadi nuai tiada di patu pahamu tu dison. Uning-uning namora, pateri daun las nerohamuna, ABP, Pangilun Ade Batar Terrani, abak padenani, asa sial turmula-mula sial turmula topa, nako di batu dulu, manatap tu tau toba, asima rohani Tuhan, manumpak batuhan Jehovah, pada bang manihan kutang mula-mula, pada muda bang matu kontak samba. Hari haduan dipujian dengan Tuhan Nabian anggian gabe das horas di paparan dengan Tuhan bojalan nasi dapat sepasu sa debata dikicang hagabian dengan Tuhan Nabian asong gabe paparan anak-anak poso jala si gajambur pada bang ba amak padenami godang dehame si torop pinopari au mal homa poto au bantu si babala.
masih ada jalan masih tiro-tiroan takas mahitaw masih piring-piringan anak perdana nih asa sulu sa matubaktian mga sahat yun si Hemi kurang-kurang ni Bonas itu nam asa sahat habis alun na namar-hamarang itu panggabi ang pangorasan mendan mana di Hemi asahatan ni nas pada-pada emang nanti si
Patat duhami tulang muna tagbulon. Lulubulon, bulon na pinasangapan. Luluan nila sa umadua. Disojong-jong duhami. Siap mo na tulang imamarkat tulang robot, tulang tagbulon. Iya. Nasya sirikalang. Ima na masyala na dito. Nang jumulo, di alat wata, imay dobere namyon. Di hari-hari nagsapu. Di sialani, yamu. Raja ni pemurung nami. Markas magigkat. Jalan na turun dohani magigkat kita. Lima atas meninggalnya di daerah ini. Diri hamu pinopari berekon. Saluk na hamu kopuk tu. Ramuk kita gabung nang neise tulang rolong muna tapumulon. Jadi omma aslina. Perok kamu sokur, asal daw muna kami. Omma nawalat buru siregar. Jalan tinggal kami di Silibat Kabupaten Toba. Jadi begitu dibawa lagi kurang hari, rot jauh mulai restoran, moding be muna seborong-borong ina. Itu mengatusi dua. Jalan motor pada itu. Ikorodo di sini tuh. Jadi asa permanfaat perlu asa terdomu nama kami, imahami bapak bulu. Jadi na postoro aku, dia mau ke poput ke aku. Martamen nama mulu mahamuna. Alalung ditinggal hon di rekop kami yang nak berperang. Loloan na pinasangapan. Tumuan tas piroha. Apalagi partikiarat itu dari nauni ni ulang paling ganon. Rohani apalagi tikion hula-hula tulang muna. Naro siap taro setorang. Mangalobi ulang namin, ulang mu. Parmobini ikoto namin o soru maduaon. Persolo man mababaw Tuhan muna na nada namin ay nalolong ako pasangabihan. Sao ikagjan. Ang batok-tok tertutup biar. Ubat kurok sa madua iborok ko. Sampai marumur wano pinutong tao. Wali bulisara ada tulang. Cuma kau tak tahu mau. Iya bagus. Mau lihat mari Tuhan. Maranak narkon. Parpahopus yan anak. Parpahopus yan po. Satu nomor nini. Satu nomor nol. Raja namin ang pagkulok ko nakit sa sabi nito. Takas ka sa kong nabilaw tamungan ang nabilaw tamungan ang kahormatihan. Kaparani ang mandok ko. Buhay mo ko. Ibig baga sa pasahiton na direksi na sa marunong o magpulang tao. Takas din konsol. Marunong o magpulang tao sa pasahiton. Iyag na sa sikara sa mga nagsakro hakiman ko sa ulat pula. Ino na namin ino matorang sa takas na ino marunong na wala pulang ngayon. Ino ko sa ulat pula. Pake, ang kapila sa sipan. Ino na upabuat mo ang nagkasanan o ang nagsurgara. Dari Pursoro mau lihat mari pasar wata berobat keribata. Apalagi partikianom matu. Lima pertolak di bawah nami lau di bulu. Pabor katota beradian dan apa saja ini. Dia matu duri hamuna kan sudah berperanna. Kamu takkan itu nggak mudah sumpah di dalam hamuna. Ala tak kasar mau beri kain bohong di sana dan luar lo. Di pertolak di bawah kulak sorba dua. Terus kalau aku di hamuna. Aku tolong dia kalau ditambah mari hamna kemudian kenalkan. Bergabat di rumah indong bergabat di sopo. Nungagabi mo ko. Bagam harus sa lugar ko paran. Kata dapat dialog kan di dot ko ang paran. Kalau sa upay di ko. Yo tapi sa buhut na ba. Saya suatu. Iyo kamu pamit para na. Pos malay anak to hokong do parumay do po. Tujuan nero sa malada ho kanila mo na. Asa pulong kamu magsusubari sa turong kamu na tuyo. Asa pitiko kudu dito pinita. Tuya mo mga laka. Tuya mo na bota pasawiya. So, baik kamu ang permusik kami godang mula-mula. Godang Sarbatua. Godang
sampai-sampai. Asal lau mana perulus tua kaya. Iya bere nami. Kamu amang perung. Raspar. Kamu godang mengaliat. Padahal godang mengaliat godang sampai. Kamu yang bro. Baru sing kami. tulak kapibulus sa mga kajeda. Iman nalao pasah ulus na hamin itu. Tu pinompar ni iwerekon. Jadi sudah nabi dihamuna selalu nakapdaftar rekon. Ulang manyar berek kamu siap besok. Alay berek kamu mah siap besok nami diharoro nami iman nalaho pamereng bakken di berek manyar. Tuk sumonipe na boy para kami balas marohan kay muna balas marohan ko muna. Jadi si bahasa nami ulus tua muna pinopar di iweren nami siap tulak tapulog sadama. Sosonginang tulak pajahitan sadama to. Gabi tulak gabi. Jadi kamu mengatur hok tulis mahasatan na. Sadama to anaknya sadama tumuru. Roma hamura nami. Nah, mengarah dari kamu, Bunga asal tulak. jalohani pusing kami. Gabi tulak bunga mengarah di tulak. Jadi dia mau apa perlu sing kami? Gabi gabi. Ala naik pasal ulus mahami tu dokter ini berang kami oh. Kau majo musik nau pati.
raja nami dia kahata dia kapoda di paparan ini tua-tua las dibuat tamu emena merludu si tadi anggiak matutu sarapannya tua-tua untuk si butong-butong kulak si tadi asar nami rasawan tua-tua asa bagot na marhalto kanya gata di Rabayan horas memahami raja nami na mangaton tubuh sikap nihamu na mga lehon pasti harus ada riong raja nami ngailak kamu ulos si gajang rabu terus setelah rabu yana konya tuh ang giyak matudulonon raja nami isahapot tuhata rebata itangyang muna mangulos si badan mangulos todi di paparan ni dainang nang marujung nguluan asarong nami maraja nami sawal kali tua-tua asa mardak ka jabi-jabi mardak ka rapak liwu bukulan pasu-pasu muna raja nami saya sahib matong di bait Tuhan kalai raja nami roro hamid termasuk bahamu ilok na tua-tua tak sudah puluh nak sakot ang bapalia tumpet ang amar sabba nasadia raja nami asmara baramuna lasmar hani todi muna semua di mata siap kami semua di hamu permusik nami ang dorak mahami manomba hula-hula nami bahan masuk mang kondang dia eksi bulu-bulu ni Gawi nak kali.
tulang nami siagian bawa tulang nahut. Jadi mau perlu doa dimulai tak kata tubuh punya udah asal masih pasang apa Johannya teh ya betul lah. sama di dah Luzon lima di Patuan ni di Botokon soal ulos gajah rabu godangna 10 tahun perjalanan Kuwato bitu do pemparan ni Botokon Ya betul lah dari. Botokon kalau hubereng ko sa lumon dia kados ni roha di pemparan ni akan buruk kay Botokon Awe sa saludo. Ubereng dekat-dekat do sa luna, amo na sulod na pemparan ni. Urok ko. Ang siya ba? Di par tuan ni Iwatokon. Manang dibudi di Iwatokon na sulod. Pura siyang hamid turang muna siyang kay botong. Asa, tujulan na raong gabi. Unang marisuang ang kafuran niya ka na tuwan tate. Tersoalnya ba sama pura itu dua ma ulos ba kamu ma mangatur sama dia sa tanda ba sama ni ma kami matu bere nami siya mau mengatur so. Ate. Ya betul lah dari. Jadi bermusik. Kami Ada orang nami sama pasangan ulos. Iya. Jadi bandamong majo na baptisi. Tadi atau sehari baru kan Laos taulang tumpah sa mga ulos.
sama dia ulinya. Kalau tukar orang denggar ulasan satu laksiagian. Bah, timbal gambar orang nama cakap tahun satu lamun laksiagian nanti. Gawe itu lah, gawe. Dia tua-tua sedikit seopama bolang-bolang pengarahnya. Mula tuk soal itu udah sebut di pasal aturan saja itu aku saluna pembaran bodokon. Satu mata mana pasal itu saluna kapas pasuna. Sa disuruh bahasa itu betul. Bunga pasal tamil kawan adat sada amil tulang siagia. Saya seluruh baita horas-horas dan saham baita tubang kalian. Soalnya mah hasatan yang ada siap tulang siagia. Wajah betul lah. Raja nami yang berumah si benom nami do daksaria. Alaya holong satuan di reko mu raja nami. Di pasal kamu ata na uli. Bila kamu ulos kita rabu do ulos nagajang. Raja nami. Raja ni hula-hula. Karena mangarui sangat muna raja nami. Ang giat matutu di bagasa tikyon. Mangulosi badan, mangulosi todi. Di paparan ni dainang. Nagperjolo marujung moluhon. Asa rakon na tua-tua maraja nami rawang nami. Asa baliya mapagabe tumatapos kita doon. Arit tamat tong gawe na marhula-hula baru takas tetok kita masih paroluan. Asa mangulang na pangulat o homay di rondang imulan. Pasu-pasu muna raja nami pada umara matong di paparan niya tutuan marsudut-sudut. Alay raja nami tupe isot sa butulan yan raja nami raja ni tulang siagian. Panakuhon nami dah mutu jabu. Alaya para di kasat tikyon. Tupa di alaman raja nami rohami marsomba. Lasomoni diada ni. Dopung na parjolo lima. Dopung doli raja nami. Di hata huwasi penak kaning raja nami ngau patolas kami saluhuna. Tupa di sokai marsomba. Tuhamu tulang nami seagian. Ulima las marhani badan las marhata dimulai nami. Gawe masalah horas tak sudah puluh tak sakot anggopalia. Tak sudah raja nami nak peron nami na sosadia. Lasamoni do dihamu, lasamoni do capar juhut raja nami di sondo bahasa adon nami tu hamuna. Lasamoni bari hamu pani pandai nami. Asa boros Tuhan madabor tok hula-hula nami tulang nami siagian. Pandamang majomang kontak na partusi.
ni. Namun di masa mana Tuhan ni, saya Tuhan nama pasangan kesalun na pasu na Tuhan Tuhan. Saat disorba saat buat ya, nunga barujung julauta setulak sekian, dor tulak 5 juta. Anjir ba tujuan nero salun na meta toktong di pasu Tuhan. Soalnya mah asa atas hame. Buhari kita. Pasangan mana dua ya deh. Asa hata dua sumanang ada. Si Beriton lima tulang nami si tijak, kuna tulang nami si tijak. Las dison mahamura janami pasahaton, atanauli atanauli.